Что с ней? Ух ты, абаля, абаля. Ух ты, гандай тамаша. Тамаша, ана арстан түсірдім. Привет, Айкош. Айкоша қайда? Айкоша. Ух ты. Андай күшті. Айкоша қандай күшті. Ух ты. Ох. Ох, қандай тамаша. Ух, давай, давай, тағысте. Ган, ган, ган. Ух ты. Давай. Ух ты. Ух ты, қандай күшті. Ух ты. Күштісің бай. Ой. Кінде сақты. Кінде сақты.